Su bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Mwancho murigereria omurubiri no yugo bore minobonda ekerango gutaria botambe nabango kwerera na kumanya mange na gutebya igoro yubore mi twekerero gose cinchira abalimi babiri bakoira elikwene kyabuna oburemi ngo sikabore bosyo nande kwene kyabuna abalimi ngo nyora bare ligesaligia igore serikali na korete wika asesemo ya bonchari asesemo ya kiendege ekerana mutale omulimi oyomo oyo guchikobaga gutwerera amangana mange anana mono igoro yubo tugi gose bwo buremi ndagere yechiombe omete asabalimi abange nigo bamatenge engombe kagichonyo bonyansi skogario lisi kagichonya masakara yebituma engombe yegotire chinsi yaganchira chigekuru nduchikumanya nga na lero nchire kuri ndastokere litukolia lero nigo tubwate chindagera ao chechiombe chigosime ku mugondo elikuwa nekenge ngombe yangu bekera mabere buya ngo bekere enyamanko kinere nore buya nalino naye kero kwenda konyonya na mabere ao oyine nyama yao kwanyora chibesa chingia nigo bana tubwatie asemetandao ya Facebook Ndizi TV News Digital asesema ya YouTube Ndizi TV News na bana tumera SMS wetera senambe yo erase screen yao gabo nyoro morobiri rasembe no morobiri bobole minobonda yo kale to botambe na nchemel dre mumanyi botambe litukola jumaine ese mone nusu weka chinsabira ne nusu cha magoroba nigo bana asomole mitondo chikumanyanga na rali ya bwate nabo igachi gototebyanga ereni go kwanza na gaiga ngaitore na kibono molemeto biyamano Mara tutabia ngai ningo na ndege ngai tori. Amali tangoro kwenda kisinja manyi omari minde bwe tugibwe edagere chombe naranye kolire miaka angai komiga korona chagete kore irane no ile show gali SK show last year I was there now nete abantu chikating age baka asimeka bale basimegete nabaro kata bale na matokea na mayare na boniga aise tore boniga ntobwate Onasio mukuru ntamala ndetenda kona chasi ni mumanyi warto tebiringa igo wachagitanye myaka 10 nanda ino mumanyi gosino mulimi omatekero kwa lemire mono kubu mumanyi kwa beiro mumanyi kera kwanye na dire bakango irura ali asesho otaye ira asesho ngiya kongose toga chaka koranga tugosimeke chi aina au chi ndagereke chiga egende yang ngeta mo gosimeke ndagerega protein content ekerto konyeriye sechi dagere chichi commercial feeds etwanyarite chachire iguru na muri mitari konyara besa beke mubuko to karenchere ya mono gosimeka endagera ekwama korunse kwanye obuyo buya yakoragende ya boost obule miweito kuna bono orosia goro igana gote bikuntamala ontamale bubwate 15% crude protein chizi agajiri chige kole chiwate go 5 to 7% bono orosia goro iga na barogo kwanya go boost your production tuwatebe ukuru kwantamara kera so mwancho murigereria bogetaseni yechika Ndizi TV akaro kurigereria obunyansi obwago teba ngati no buruchiga bwa seskina ngo bakorokana bune bitumo kuani bitumo monta begete kaimuri binga senguru eyemo kuri no gwataire no bunyansi gwatebire ngi bwate 15% content etare kase content wikoto tebinga kaikwa ruseti embegeye na kiyo gusime ere bune ntatere ere bune cutting mwancho murire ndiyo kona chatimati akaro musyo gusime kwa ukanyoro ri bakubutura ebite cutting ne bitasobwenye akubutura kuri pass meka na bako tebinga konye nkwantamale yiga igokora tune chi ebituma totabya nkwantamale yiga bona tokurusie genteke saka CMM twati bitakogenda bona esaka CMM kresera aragia igego chago Potoe gosokoro simbande chinde enga buna litoke kero gosimeke elimo yaro simbande chinde na chogo nyagosimeka bono kwalete kwantamale yasinga ikwa ruseti kuri meru kwa ruseti ukaleta cutting ukasimeka kera umate ko simeka akomorabo yega simegete ne nyinge bono ye kwalete cutting chinyinge kaya na redi cutting kego ngachago bono wasimekire emetinyere nge koira yaba kwa mpaka yaba bona tagena bona ene bwante gutwego nanda bogo twarana kara ya yekire kerengo gete na liye gutwego ne bwante gwetane memetini gete na kiogo okonyetwa na kie korabigo gosenaki ekere akinire egego ka 2.5 feet goche igoro nario
okonyora content iri ayero alafu kwachibutura kwachitiga cha Wilka cha ruwa mache make cha Susana tochi kora kintu tochi ng'ombe kerigo bono konya ng'ombe te konyu machi bone kare Wilka te gego kora kintu gego kera ng'ombe nywa mache akama igo mbake ke ine metinyere ngabaka konyora yeke 2.5 igo metinyere yabe metinyere bere nenos oko na chakawaida bana chinsaga cha bota na jika kama chinsaga kawaida cha soboka cha soboka tojura wane chibutoire cha sokre kurwa ase chinsaga chiga muna gwatabire ko ntamale ye no bwatendagera chindi chinyinge gaiga nabo kuratweranga no gusimeka na kichigo simeku muna bone ndo cha maraboni amarabuoni nkyo simegerete kera mwanchu muri yati metu snoro chiti ni ko senimbu tolega kaiga ene rabuoni asimegeta amarabuoni nkyo gusimekera amarabuoni bune ndagera ya ng'ombe na amarabuoni tumete monta bonde ku okay wani gaiga amanye bwali yaruete Israel tugabwate crude protein 23% akagore research na Carro Kenya Agricultural Research Institute nara nyaruseti meru haro igo kubutore cutting yae ni gabutoire twakora gento twasimeka ndiri wakatiero eyiga ndiri wakatiere singa akoro super K vine potato igotarira bwori ria butambe igote ndiri kubekaira bwana guchinza ndiri kubekaira bwana no korokana twenga bwana ria bwana bono kurata byangu gwate turi gwakatiaro ni gukonyora bite gukonyora chi Nenga bana marabwani umwanchu muri ria abutambe so gusimeka kwa rusiri chi nkwende chiga gwasimekire na kyo bwante gusimeka kurueke kama okende guchia sekendi yangeruke kama okereza space nyebo na tukora rero muri kire gitu anyara ko baga kumanya kibo baso oboimenga na kindagere gusimeka igo gobeke distance futi aga futi ya mo kuruese kama okende ko jese kama okende so that jigo kugalia nchina antana mono iye bwana rata ko efuti watiga egara nari chikuranda bye chikugalia bana chanya re species chikugalia na kero gugitwa kera no takire gutwa o irere ng'ombe na kyo ketukuru mugonda ekebano gugukya igo gugetu nari kyagendera kwama na bono ose koliga liga na bogo tu still nande kagendera ko koragento kwama toro jumla kya bekira makwere nda bono una bono soko simeka na bogo kibutura gantaka aga piece bunaka osimeke na aga piece bunaka osimeke na aga piece bunaka osimeke bona boko butura tu osimeke na ba na boko butura na boko na chego kwa ngombe bona kara cha beire chinyinge igo kona cha kwatiga wilta na boka nyaro si silage o ngombe iri ige bwate 23% crude protein according to research according na Kenya Agricultural Research Institute Carro kumate ni tatenda ko ira magi gake na ndo twere asubwa garake akero monta guchaka gusimeka chinsiaga era simatware ng'ombe tali lasima bonse batware ng'ombe na bogo simeke nzere singe cyokoni lakini goiko tware ng'ombe gotema ngaki ningi ya se ng'ombe na maina ngomentera mabe kwana okoro buli mibwechi obo tugibwe chombe na nituge tugibwe chombe na kyangu setenga chago chako bole miyoboiga ngo koragento kibokori ama echindagerechi esinge njongo takago ko beka chombe ono nyolenga nimbwate ndagera naragere chombe cyane hase ndagere yiga munire mugondo gaiga gwatutabiri aya tari maraboni gwatutabiri ninki gwatabire buna gusimekwa nande boyo buna kwama kurende ko tokunya gusukaiga tokunya gutara naye nindo chenga ndagera neri gaiga yendo simegete ne harane ndo chosimegete chitiero buna chinsiaga nani ndo chinomete kama okene best in life yani kire kibwate getongo tinda dakini kigari kora tabyange yendagira kiyiga nande anene mono nabo gucha oncho toro kali kurugaiga ototabinga ndagira kiye nande ne gasikia okora ane na kiyo simekwa nane gali kwa ruseti mbege yembe na ruseti tikali bono ogogole machifuti bere go chinse ye koronga tumbukiza method igenda gukora urusya goro wana rugo kwama urugari urugo cyo guicurama bono kubeko buyo kitamboro go cyo igoro kanya kwa harvest chinsi agachinyinga bono ga kuruga mbake kama okende efuti kwatiga arabu kali machifuti efuti ya mugonde nusugo chinse ande futi ya mugo chinse egenda karido ngata banga enod na kiekega ena gorite cutting ye
Kero juna ya sokire. Bane cutting echi ekero ali sene ngo yaye. No ego sokera bana yacha gokora gento. Ko kwama. Iko asi cutting echi ni bene ire ngo bantu kubeka sige tukoreke. Ege tukoreke mana boko beka isatu gosenya. Ngona yo wanja muno kubeka. Lakini ko enchera nere nande ko sime kukera ndo chinga. Enchera nero bira ire iga yani bira slanting no. Enchera nero ro gasimeke. Ekero bire binge na bokulima buna mara bayiga obyareri. Ngona bibwana tego. Lakini enchera ya tumbukisa method ngo nyisimeke no tunyanchirete. Igo chiko begeka. Chiko begeka na ni kwanyoro riga sari nene na ni chirigo cha igoro kwangu. Unlike system uriyo kwareri go chinse. Nero nande imontara na simeke umate tutabeke ne cutting nonye beke gutira straight yani yo simeka. Ngabo ko dibeka straight. Lakini the best way nero yo bonta bonta. Yo korara. Slanting nero bia. Ngiye ko yarebe ku slanting. Slanting ari se cutting chakirete go chinsa echi kuna liraba. Arabona akanodi akakande gakore gento. Katigari siko kachigo soka. Obuye bwe chinsi yage chiga cha echigo simegete gaiga mburu byo. John Kao wane bwate chi product isatu. Iye ruete China. Iye bwate elephant grass, igatwara na pale millet, igatwara na bamboo. Iye ruete China nenge niere. Chiri jiga super napier na chicha chagete gocha wono ase obunyamasi bwo gotwara protein content iri igoro chinsi yaga chiri ko John Kao na super napier na chibono chinsi yaga chikolete gento chire chiro chibwata madini ari igoro chirakonye umurimi. John Kao watebere nige eruete China na korinde asomori ari tubugeta seni kandi TV na rukurgerete ugane tukumanyanga igone rasmo monta ende baka China amego chakanyore mbego kurworo ngagiye guciyatuka ya Kenya nanda munanga ikwaje ruseti ugachaka gusimika kegera umaite abangi na bakurira libo enga iyo igikare kurucha ine rasmo tu ikurucha ine kora bateri yangu abali mimbaroro bogi koyo gali basimikire amanyansi yayiga bara batwara ro manyimoro no to gitwabura amanyansi yako wano na valete mbusure ntangani baka no ngo peli bali chinsi yage chiga bachiro si silage bao ni ne chire silage like asengejo omugondo ya muna eke ya muna ko chinsi yaga chitani 200 paeka paia no mini ngo beka chire binya sane getukere getutukia ngo ngo bakireki ya bana mune chiga amatka makatoro chimuna tu chimikiri cha sokire ndagere yang angombe ngo nyeriere buya no nye yo ka gosera smo mu kanchi siaga chiricha chirito mezi chingoro chiricha botambe tumete ngani pe grass ya botambe chinsi yake chini jingia chibwate sukari nande pula stability ya ndaisi ngo digestibility ya ndaisi Ngota rasmo nyu bugani manyansi ali abo kawaida ayo konyo na nonye yo kana bonyo ko wate nyinga na boko nyayo kana lokala si sele oseka ko abutoire wate ya wilta ngamito eba ko twa tukinsiaga nande ko direct una kirbono kiri mu gondari utuchitara rumachari ko rage teko nyuma because ko nyaribwa kinsiaga kiri watama dakika ko kera kwa burukani obunyansi bwo gumwe igo bona so mwancho muri anya tubwati anya nchiko tugochika muke nabokole to bunyansi bugumbo kuna boli cobra karagumire kwa buburukani sisageki wachikanya amachari igo bona nakieko gera ko nyora bana mwancho muri ria ekentaho kwa ragaiga enkamunekero ama bituma byabeire mugondo abarimi abange ngosoma bara masakarali bachikwa cyombe cyabo ekero nyeta ngoma masakarali ngunywera amachi esinge chaumete kende ngiyo ga gereke ngagwa tebe ukuomi ngoli yani ukamokitu na benga bana sisi age bita rus content bana kiyo tabunga kero kwa tuturi sisi aga chao ashibeka se keiriri chibera no bori tukoligi ma chuko cyano mambiende kagite kira se keiriri ngonya ko rusira machari cyabwa ate ko ruma cya susana kero kwa butoire kemeli ne bana chingini cya kwango susana kiri ogo susana koligo konya engombe yachikutaka kugani kunywa machi kero already teriye tigento kibwate machi erango yanyiria nera ngene kogera engombe yabeka mabera mangi usalibo na bengombe kuli ndagerengie lakini teko amabera asiki amachi narakogera ngombe beka mabera mangi igo bano umurimi tukora bwatiraga turagenda sumuntu mukakigo
asomwancho muri bweta senigeto kya Ndizi TV rero ni gotore asensemo ya sunika asensemo ya Kiendege rero twamutare umurimi uyu gusimeka aina yishindagira au ekikigo konya cyombe cyao chimboli cyao elindelio kikubeka wasikigo kwa amabere amange kikigo konya amatekeranga ngombe yalire amadini yonse yaganiri nonye nayo mo tumeki ubusayo ukikolya amabere ayu ni wowe kikoba buya ekegera bwate ki content cyonse kiganiri igo bono tubwati asemitando yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo no tumera SMS wetrase nambe yo erase screen ya ogabu tumushukuru tubwati asemitando yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo no tumera SMS wetrase nambe yo erase screen ya ogabu natona simu mukakego ngwera natule Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase Kinyagetari Super Medical Center egotoka somo cyobosongo nigotokwegokeria kurwo bwenya wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwari atora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center egotoka somo cyobosongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karawa agine ndobwate chi machine kigokumureka cyarora ngikero bobe kigokumureka umubere umugima wansero umutu mbaka inse na ikigo tateingi kerebo bya marwaire kyobwate twamanya bakwa amariogo mwana abane machine yengo murekera yarora metando kyabwate twaba amariogo itongo ikale mbali neba no muchiokeroka neba ngirigori cia mariogo ito nabako guikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikasomo cyobosongo ase stage y'Kigali otwakire simi ase kinamba kikobwatya 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igoto twara bwoba bonde bwese kara bwakire bise kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole salinya kabujera tuangite nenti tukamwanga anda onyonga nali kite list ya bamura bali bare ko makoze miramo ntene bibone ne munagire mangene edi edin ekanali tukedi mole to matatu ntu mugete 73 talengo muti nyoka naiga alinya ato nyongo kondi ibu achie ale yuna ande banana diru beri gana nyagitari ndaso medical naende na jitenga nyore ya mbere tenkong omubungo ito na age turugoronsa twakomtu wada matanga nkire dobutuko nganyarango turunga ninje na arwani mabonga tukabwato tukaibwa seri oboremi bwekindagira cyekerero bucyase cyombe cyao nigo bwabidi bokoira emelime yejo bali agusi ekera bali miyabange bugenda tegwetuma elikwane kyabuna cyombe cyabo ngonyora kire endagirengia eliko yubali gesaligia asensemo ya mabere na igo ekera ngo tebigo nigo nkolekte wika asensemo ya Kiendege measunika akana mutalire omulimi yomo uyusimete kindagira au chichombe nichindagire chigasimete nigo kire kinyingi kigima nane nagenda tugutwera na gutumanyanga ubuya bwendagire yega gose chindagire chigamborobi gochiase chiombe chia omulimi onde bwensi nabo igoto bwati ase mitandao yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS wetera senambe yo era screen ya ugabo netondo usangana ukwana amange omurobuli rasambe no murobuli bubali minobonda uyugo kirabotambeli tukolya Jumaine ese munenu sugo ikachinsabira ne rusyamagoroba eka tugutara abarimi au imenesiko yorgongo rwagusi nasikula na tono mulimito umulimi kwa totabiri chinsiaga twanya ko tukwarira gaiga twanchiro ke chini chinsiaga ichinde chiro kendagira utwakwarira gaiga twakwarira chinsiaga type 3 asendagire iga twakwanire nindo chindi guchirugura ichinyinge guchiruguru nkenya ko tabangiye kogera inki akorengana naye na kiuro chingi kiagete baka gusin kiuro chikia
kiireire urakompe umurimi ogutumika chinsaga cia kawaida no murimi ogutumika ichiga obotobauti mbororo omuraria chinsiaga cia Spanepia ekibano togochigosara oboroga iga lakero chisimegete tumbukisa method orochenchera chisogete kurute echire chinyinge lakini twangoteba kururikana nyari twa rwabna nokuri megatera gochinse kifutibere atara bimene kifutibere ase amo arakutige spacing bona konyoranga chinsiaga chingogara chire konyora chire libagalija chiagale chianora chiagalire ose gochibeka ama nare chigokora gene chikoboya bona akara gosimeka chinsiaga chispaneke gono chokwan igukorima chifuti bere gochinse chifuti bere kugeka alafu kama koreta kwa beto buyo bwa chombe kwa brukani alafu bona top dressing na bakoreta DAP na bakoreta chiga ya top dressing ama ya top dressing so that ya karagente aji boost so isimeka igo ochitige igo alafu no kubruga na koroko na babo chera maraba no chera ta maraba kini rende ekara chia kinde go chaigora konya cha tangiro bochar obo kwa makurunse ekano pia yaro chinsi age chige chibata crude protein 18% crude protein echiriji ngesa kora silage echi Spanepia nabako rosi silage nabako ragere chiombe ikomina isana isa to ikomina ibere eke maso mwaka ese ngeje ko kubutura agar wasimekire kurwegete echiko ira 75 to 90 days karwa chibe tainse alafu no subsequent cutting for 5 days to 60 days wano eji subsequent cutting wano chinsi agechiga echire chingia ase protein content yae no ene chenga ngo reduce chire kuri ese ngenje tokonyo muremi katumeke chenga mono chinsi aga jirite chege koro echibwate ekara chekire igana ri 80 gabani chigwanta ko butoro na echin 2.5 wani chigwanta ko butoro andi chinyi echi ndiji chisoke kuru chiri guru bona boko butora maraka tana gatatu oso mwaka ase ekemo nabayo kwa 200 tons uragera lichombe chao bija ese ngenjere yoko butora igo chibutora wachiro si silage kali rito ko butora chinke na adipetiga bona ngage chiko butora just ngimana nchaga chama igo bono ekero muntu agushaka kuchina chako na chera chonsi ugo china chonsi tegwana retiga ndokali nkoranga chichitu chingoro muntu akona chegera ine ya mura atiga nando ganya nando chakona cheyende bono se kona chaigo konya kona chiri chakinire ose kori ri difference nere ga chiri chimugete goro ko be chabu tore tu chiet korenga ndango bane chirenga ine ndango chirenga ine bono kurwali mpaka muina ngorande abalimi abange okonyora bagutiga chinsiaga chia kino chia tambe abori bunemete kama yakona changa naliye ng'ombe kuli buya mama mastiganyero kama sakwali mabichine ngo chiri inera advisable chinsiaga chingene chibwata bane protein content ya egere 11 ya etasireti ikirigere 2.5 woche igoro echuanda ko buturu nariyo kanyara madini ya yarama wana karochi tandi ngencheri igo chikuri ndagera buna bosa yani tebwati madini ya enga buna okoli chikuri ko igota chikuri ko konyora madini ya agani yeso akero kwatabire gento ngiro kwatabanga ngo burugero chire ngo bekole obuyo bwa DAP top dressing anda kinege kakingana na kichi kwere chama ya kuburugero uku nabo igo na ki top dressing yiga nege kakingana na kyukubanya kwa myakubega top dressing bose nandi ne rasma bose rasma top dressing igo gukora kera kwa butuire ndimu aburugire mwasiara igo nandi bane chigo cyane chinguru chigo cyana vigeriye chingu njinga liryo chitigete igo tukubona muna kaiga na sato lakini ko gara chiri lakini asata ya tobu chigo cha bwango utore mara nane ila kata biso obo tobauti mbororo bwe chinsiaga chiri chitu chige koro bo chigo maite ngani chinsiaga tu no bo ne chiga Spanepia kiroro etofauti na rende echige chiro sirikuru pale millet na elephant grass no rusiaga rudiwa ngoro na tuga na purple light alafu na pale millet na maemba bona combination ya kama Spanepia bona turiko beka no ene silage ya turiko beka molasses bona chinsiaga chito ko turiko beka molasses echiga bana chikwate sukari nyene you don't put any molasses in it ngara korosia silage ngobo ne bwata advantage sengenje ko begete chiga mangana kunya kulinga ngora beka sukari elitejo turiko beka sukari tugaso muntu
nonto tugete na bakoroseriuka na bakorosya silage igo bono asa barimi abange bari okonyara bagonte bine kituraro si silage rege tunogendete gwesomia kwa manyiringa kobwa chinsi yage chikurukunga super napier otwari na bintu bindi biri biganende tari rasimo uchikobeka nga uchikobeka molasses yoma tegeroro asokomenta iskali ne skali eri nere konyokonya egere na ngombe liyo chikonyo kuri ndagereri ekolie eko igukuri nabo ekonyo kuri nyinge nekere kunyanzira umaite nara mabere naro igona bo yo chikonya amache yabeire buye noko iguri chinsi yage nchibwate obuye bwaye nabo igobona kwabere hote bishinsi yage chi super napier gwate bina chigusimeku nande gwate bire buna ubulindi bwaye bo korekana ase umurigeri utachimaiti nanyara guchitofautisha kurensi yagaye gekuru nesage ya super napier roro siagoro wa super napier ndebwa tibuka igo nchiri korura arama mbuga sokoro nchibwa tibuka na maene leba mugasona boguchi ne bali umurakere bone ichi chibata advantage kena bogo tulioka igo chibano akarakera nkaro lakini still toro chibona chire igo bone chige chiri chingiye kera nchiri korura nande kira tabigurisha siage chinyuma tutaragenda sisiaga chinde ndochi chiri guchurugura chinsi yage chiga obuya bwaye igo ko butara maranano mwaka igo ne mitinyo bere ero chire mbite buya alafu protein content yaye girigo ere 18% kuri protein wana protein content ina to kuri yase ase oburagiri bwa wani gese ngonjo chindagara cha chire igoro chichenga cha chire igoro wano onya kwa ngombe ya chikiro emeronge bere go 10 isana mambe isana maragoba osekonya toro ciagore gana bakonya chikiro isana icho ibere mambe ibere maragoba nande rusia mabera hajya igonga gwa seviri chikiro ire chikiro isa ibere gwa seviri chikiro isa onya kwa ngonya 10 obenyo kwa ngonya 10 igobono ya igo yabira afa kere yiga nero ne bwata majinya ina ndari gormono na super napier ekero kunye tututebe kwa yeturi noye burukanye imazinto kwa ndibito biribinga maraboni matali kuaruka matali ntwa kwa na chikwende chirinde nchiri kwa na gali mate chinsi yakachiri cha mate no burukani nechi engakyo kwa chombe osita kire eyemo ando tabanya nende type ye kwanya nero kunyalera ya nabogo chiburukani chibwati muchando nesko gicho chibekase chikarite gendo chisusane chireke iri chirwa mache make ari ngombe ragirwa nyoma igo bana kuburukani baro muchando toya boro nyendagira nando nyekerengo kerikeganira onyekerengo kerikeganira ekera mana arwetereri umate bawo tabangana ero ye wetereri birengo gete nabako nyagwasa linaro ebwe nto manye bunoko chibwa side effect kutoko na gutara nindo chinsiaga chindiro gurugari ninka nikumanyanga mbuye kibororo ase ugusimeka chinsiaga ichiga ane muno uchiase abalimi bamanyanga uyambororo usembuyu Bueno, obunyasi obutoko gendero gura edokuru Cayman gose Cobra Cayman gose Cobra ebubwate 15% crude protein barabu bujya guhaye genda gukora igo ko burusia kwa bwanikira asa kendu nari bura chigutware content ya 15% akara buomire kwa gacha na in bales ndabwate ibeli ari tokoni akara twabona kiri ko mugonda ebeli yonyaki oida etoko tsarangizo ebela matini yara tobwate go beli yonyaki oboiga na barabo ko butara after 2.5 months barabo ko rusi aga portion gaga ntaga kwa simeka kogenda bimwe bituruse tiya umuntu cyete gusimeka chinsi yage chiga agara kwa simekire buna ditwa taba ko matari what gas spacing because agara get spacing tero jwana chiko cyabwatana kwawe nanu gutambe yakire kuruga igakubwa igakubwa kwanda kire 1.5 karike kire 1.5 nchi tigo chibeke chintatare igonchi bwatsi ndarishya igo monta takena ba atakena ba usimego wetera chintatare ose asimego wetera cutting yege ko karabuango bwa chintatare chiko iregeka naende uko irachiregeka bona propagation yege ko karabuango chintatare chiaye ba koni amilani koni ire
lakini wako ni 4500 ikilo ikile ye mekwenda chia kaire nakwenda yakayamba nigo mini nko to kaburi ko tsika bugu chuko iregeka na semburese goja na beko bosi kwana mune biga kori ratuni ebi kwa magwango ekero ko bi propagate kuna wana rusia aga casting braka 3 months time ya bire kuja mutore lakini bwana embusurerie kuiregeka asendagire yiga pose asitepe ne kwanyeruka ekoro keima ni cobra grass yiga ero kaikwa yeruseti ayo numuri nari na ruseti meru abo karango na kweta kaliya content yae ninga chiteko kuriyo ndo ya korune research karo na protein content bingo simeka gento ko bayo simeka research na ro karo na ko ego approve protein content chigente kinko ira bale lab ya test ya garana ke onigu asabale nimba chikoni gento getayo nigo bono muntu tarre kundi abwe no bunyansi bo bagero ire omate njera mbulire na bongo bunyansi mbuli bwache ubusime gusiko nabe guchera tabe niliye bo ko botambi nigo bono muntu barabwe ngano bunyansi bo kolisiko yani bo kolisiko ne ndagera yangombe nandi ndagera iringi ya kegima nande keroni ngandete kuligereriga asendagira yiga nkiora tutebia kera maiteka ngurigereri nindo chindagira icho kwabere gotwara kurugaiga nichindagira chiri chingia ko mono napo iko chindagira nchiri chinde maybe uraga ni uchusimeka nabo gotwara ombole ni tagete gosimeka umunyansi obiga nabagocha bwana raiga nimbata cuttings chinge sana cha Supanepia arao ni ana ya kesho last year was there ministry agriculture kura ngai do itire go chesho ground yari iko simba maitinga ukonande gasi yesenjere rengia na ina manyasi ya ntobere unyasi be talk about 350 abel magawa umuri mutarachi wekera sense moyobonya ebintu mbere turaga ni kumanya umeta somo yero tunati tukumanya ngaki challenges zishira ko gusimeka nanye ne kamaliye ke na kichire no bwate nanye ne challenge obunyasi obuiga bere resistant na kimbo anchire nanye mbokamba kwa magore sana newe ngati umura kera toro jibana muna gore bushiga kuri tindi bara machi bwagara ya kwa mbore obokongu na nanye na sari yare dry kabisa inakuwa murabu nyambasi ente dora bwateraga buturagenda sumu tumukaki gutuchwe na sense moyende ya gatatu nuchkwanda gutotebia na asubuini tumanye nga ubiyamboro bororo no bobimboro bororo asusimeka chindagire chiga cyose kwabere gotwerera igobono somo acho muri bweta seni gito kyandizi TV ni gotore imeyo mu ruburi bobole minogonda uyu wotira butambiri tukora Jumaine ense munene sugo ikachinsa ibere neno cyamagoroba nabo igotobwate asimitando ya Facebook Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News nabo gotobera SMS wetera senambiyo irase screen ya ugapo tetera sumu tumukakira mukwira natuli aye no mumenyi bworogongo rwagusi kwabeire gwokweboria nkayoranyore endagira yetugo yago bono company ya Sigma Feeds ne bwateli chibu lyago mbabwate endagira yechinkuru iyo manyekante buna so and winner mash pig finisher mash egatie chinde mbabwate endagira yechinswe endagira yebimuni nechisese wachakire bimanwa wikabire byakinire mbabwate chindagira chechinkoko bunabono mbabwate starter mash layers kienyeji chicken mash egatie chinde mbabwate ndagira yechiombe gochakira eli yechimori yani calf winner billets endagira yokomenta mabere na bwigo mbabwate ndagira yechieri eyumanyekante buna ranger cubes egatie chindagira chinde Erio kwenyorera obokoreri bwabo chingaki cha maorokeleo ikerana ase University ya Kisii asensemo ya Nyosia Farm chitariki 2025 cy'umutinyo gatana limo mwako igabwe kirubere 2024 elinde onyorere obokoreri obya Kigima Sigma Feeds
richibu riendagira igitugo yabo. Bono ndai tonte di asanda ke bono ere sango nanjira litura buatere nanje ebire basenga nje mo tekero gwa sukire kurunka no nake ebire ngeli ni de dribi kumbwa go kigu gotone gotai bunuri mamu muya go regere ndongo esenga njono ora tiganda ara ku understand mama gokubori go ya nyamusi bona kora tamagos noma ture trango noma te tinu ya yere ngalo ngayo mwana uyale karakira umaite ukuka kuchigoro nando kukwana mono utarantika ndara rengelia mangano bonte Nyanchama was in high school 5 years ago. Wancho murigereria omorobino yogo bali minobonda oyogo chira botambeli tukoya Jumaine ensemone nusu wekachesebira neno chamagoroba nase ikora ni gotokwanira igoro yo ntagira yechiombe eliyo gosime ko mugondo chinsiaga aina etobere tokora omorimi tokorwa lyo muchaka nabirega gotwara na gutumanya buna chigosime kwa nabo igo obuya bwae na korna bo igo amadini chibwate ekiyo konya gocha tubwatie asemitano yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bo tumera SMS kwa trase nambe yo era screen ya ugabu nzinga ngopata usanga ase obwamo asomoli mito kwa bere woto era wa sebiri chinsi ya geti toro chi aina chingao na nditwaro lenga ichikarebo no chikabuga tobu yantu chikumanyanga obuyo bumboro byo gocha se chombe wantu kani ora tenga ekero maito monto guchaka buri myobuiga kende yonsi nandi mwanya bantu ntanya kuburu bitambuke rwo challenges siri omuntu agwetera naboko nyarikana nkero gwachakira usime wasimikire myaka 10 rigwa chakirite andake nabo wari usime ko nyoro no ege ukubuka kora tuirangi bitambuke nga challenges kikwari gwetera challenges tira roso buri myobuiga okonyara chimbusure kira ikwangu tukiya tambe nandi challenge ngoro akatwa chakirite emyaka 3 ya etire na nyorete chinsi ya gechiga kuri merwari chinsi ya gechiga kartu alengo chirete cutting bango tonda jebia eni cutting ya spanepia bono kocha kogore ichoria eka ejini chiba kinga ta lakini bono akaba cha twasimekire twaira abalemi abange bono tokonya abalemi nabara bakaragendo baro chinsi ya chinkoro natija gere to irani ikorinse erinde kiro monta akaragendo anyara guchirenda naende chinsi ya gechitagete ochibekere pobuoyo tochitiga iko ichira kore una tuateba situara madini ayu atiko konya ngombe yao tochisimeka iko okubugera ngo takire okurusiri ubuchabu mbo takire indi cyake cyakora gende shigo kwa mapatama challenges na senaro asimeke onyore una wana cyake kiganchire njibwateska onyore cyunko chironga ojigo koliye gasi sengenjo nande unango yunga ase cyaka kiri cyunko cyanje tasai cyanje tora ono bakotware inchiro ratege onya sabu kare pronne cinque cina na sam challenge chire asam ogo de kuchin shage china lakini rende chin shage jirite je kare chetri ne chingaki chibu ati ase chingaki jaboniga chibu ati ibaga asoburaga rwa boniga nya gutageta bakora uburebi kirimo biashara abantu bari batageta bakora kirimo biashara batageta ko kurubone mu buryo bukoro wacha oburimi bwobujya barorenga ngati baragendera ko bakora tinsi yage gigante simegeta sande ekigane demonstration ane demo tobegete ntubwate mugondo ya simegete tinsi yage kiga kuna bana chikating kingateba ntokibwata so gonge ntubwatange eke ya bane nusu simegete chiri ready cuttings igomore miora atake na bago chanyore cuttings na obunya kema ni cobra ntubwate split na chirocho etokuruse split kuna wantu ruse tiga yani chibwata na mono chibwata na mono chigo chakakora chigo chakurusi yani bunyamasi buri bwa bona ni chitagete chirusu kuchitara kantu buna ndo chiyo simekasa basasanga ige chiga nchiriyo bwana tokonya gukora nga muna musyo pruning yani wekenga kikwa chiruse rwatiga no pokeiko kuna bona atantu kuna kina rikaje kwa mabona iga ro chibona buno boiga bwa chakira kokora bwa chakira kokora bwa tano
ngombo takiri butuku bochugo ishorana bo butuku go ishorana bono mbo twara nguru chicho kora gento chugo chuko leta chinguru chyo madini ko lose nari bane chiko ngangana sindage chikurwanirira bono kora tuzabyangu amangana tutana bogo tutabinga ubujamboro byobogo tuga boko simeka chindagire chiga obujambo lina nko reduce yore kogenda kugura chichenge ku commercial feed chiga buno bana for example onyago kwa ngombe ya chikilo isano tabako nyekira yamo ando nyekira ya eru amabera igo wase chikilo ibere nenu kurwese endagire lakini yose kanye endagire ya kienyeji chincha gichete chinkoro nabo bagenda gutumeka kibasa kibinge kunyeragiri kandi tonyara kibasa mu wana gitenge tena abali mbaito wa integrate kuru uri muri ubukoro bacho buri mibo ubujirinde banyara koro kibasa kibakonye yari yaro buri miyo gwakoregeto gwabeiro buri mi ebyashara ono buri miyo nabo konya sasa nyinyi uragire icyombe cya bwana munagaida nabo ko kibiri yange 30 to 15 days aganta akaruka nabo ko rusi igona ndo butore after every 60 days after every 60 days igona gwa sufficient indagera yo kuragire ngombe lakini jinsi yagose ko tumekaagaida echeti chikienyeji jigo konya none ngombe ya meze ngezo nonye ne chikwira nandi ngakiguama nandi njibwa ati madini wana kigitata kiranga abali baito bantu arobo manyi bana babasabagire gacha nabako batabinga enchire nero ese ko barero tuga obole chombe nagiye ko gara nane special na ara ile this product yane that's why I mean so bagire gacha ne mai tenga I'm doing some good work do ikoito menande buno bole mibwa rero bwa gotabanga rero to koro bole mesingi chibesa ntero kora bole mi mesingi yo kwe yani ile ya kare ma to montare kore mesingi chanyo ndagera akore ma mesingi chaye ngombe aye ndagera rero go to kore ma nonye gekoli oni chindi nyoko bwa akarikire surplus etoko bekesto obuje bwo go chinti yagechi akarikira kore matuka yu 60 you cut you bale for stock bono njera ndagera igore continuous ona bailing of this bailing yechi siagechiga ebyo bunyansi obuyiga igo boga neiri okwenda kwa buombi kwa bwana kaisiko bumapi baba dry kabisa bwaru moisture content yedawo na ripota twara aflatoxin igo bano ko spread out wa kamuka bwaru wapi kwa myako be bona bako wana ino mwakomugima yombama botari gusalika igo na kiura ko rubo myumanyenga bono kwa bomire bwa beire kerengo gitegitebwe nitugwetanire gwikiro kuo yoko veka saa kendu butakiro expose this one igo kwanikira kwa ina kindu kawaida igo kawaida bana libwata ikiriri lakini bora bukamoketu borwa machali bokunya kuumero na bobo na bika bume buna masakara ya butamba mugonde buwa umerete bwa greenish lakini ngaro ko veko so mugaso buko buna bista kara so mugase boku mabwa bune masakara libituma tumanyetero lakini ngaro ko bomelia umubu machani bo tigarora ariyo kanya wana bailing yango korwere nane naraga no wate machine kora tayange machine na kiyo kolega sine kiyo korwa manyanga bono endage yisane chikiro isa tokera nere moya kwa de obe 3 kilos eri to go bel 15 kilo 15 to 17 kilos machine eri igere standard kuna kwa vile binas bolime machine yo compress gego ikagurali sere boya yere igo bunyasi bwa bire chikire chisengenjo njande ha itani nase igo nase manyanse igo go chwa best kwa bekali ndano gwata mu gwate megondo yende menne go soma chumuria nigwete nigwete konyori ndagire nda skuru kaika nabo muri mitago tenga nabo konyinyora nabo teno yana sa kumiri tara smonyore yegere mbeso chuka muki nabo ate yakamugeto stari bo muri takebya ngubono ekero kwa bili nakyo kubona lino ngoni ori gusini yawo kwegakira April to con 350 April is 17 kilos we sell 350 very standard bila machine ndio yake compress obunyansi buno ko tokole sana ekero bwa bedroom mali igo ko litoa
and bone bokoa isya for storage lakini uso gotu ya sio kwa kidogo ke stomach ngobra boko ngesana lakini karo bereti nabo nyaro bereti tiberi cinga sana kirasonya mbere asi nchoko babanga uyabo kubabanga bana bwasi matabone we bangete gale se machine ibuna yanya compress gale yanya beka buya ayega se ni yogusiba bone bokoba bo bwata ine bule buya bo okubo bwe chogete buya ase umuliye dio turige tubweta se ningecho Kendizi TV andake waneti konyo ko simeke binte biga na kiara konyora bono akonyara kwane igongo toka ga bonchari angene getichende inamba ya nesi ni gere 0704 147 na buane ere para yokogenda enjire yakogenda gucha Sumbi Sumbi road karako aro kurusuneka agasa Sumbi road nindi gete buane para iga nindi gete amali korro ni namba yesi naria gotabanga nkonyori sinsi agesiga cia kiraina na gokora marieta ya masomali ororo narigeta ma aina nke narigeta pa kichongi na setali boyo pono otaraikiraga bwa anda kingana ya uyo mweli na nene mono nkiura seme serikali kaunti kera stwikire bono iga itugete no nyana mabera buche mwana bagusiba to produce amabera mangi monyaro suno ne yoga tina products chindi ngira seme serikali kaunti so ana nini asa okonya balimi anna mono konyono ne kinsi yaga mnechiga na igare cyomba cyabo kibubiya abalimi aba bisabange mbamanyite nankoni ile kinsi yagechi kuru chinse mawa uno mobisana ro ko chakoritayo kurutundu ngara ile tabantu gembo gali sana abantu gembo baragore chinsi yagechi kurwa za kisi na rawa naoniri bachimanyite wana abalimi aba baitu batigarite maye nabuze tagete towe kubona baru chinsi yagechi kuru bakoragende kubanyore na barabu ubu manyinga chinsi yagechiga chiaitire ne chinga ke chinkoro babisimete chinsi yagechiga no ene nyama no ene muntu tugete chie echingo katani kire zinyi chibwata madini yali agandeire eko chikonya no nyene ngombe ya nora ngombe na kyo konyore chiombe chichie dairy chichia mabere mono okonyore chino litese chiko wenda giringi yeri ganire bono ne ngombe no tali mabere ka no tali ngenya liyoka engombe natural ya nora tali ngora ngombe nyale bere nene yanya nukurage lyokurukuya obunyansi yakoba burubuye engana yo mwali mucho murigero twita Kendizi TV njomo omu agento na taje walibaminte tagara Kendizi TV na moko nyoro manyo bonge igoryo bulemi na tagenda go partner abako ba kesa go chagua na kero mwa kiresi nyese bale na moko batayinga baachire barabo banyana barorire ubundo itari gento to karagento to akwa nembe igo achire mpaka ga barorire bone gento bako batabine gento bakarite gento na kero ra chaga na bako nyara masomo amange uno go simeka no gokora na joga successful ogenda na yo tuara obunyansi obuiga elindo bole bwa bokora gento ngenda ko yo tungwa mbuya mono sana aso rwanchira utara bakamugondo kwa ugaiga nane twakirenga mbuya mono gokenga kiende ntogutare na ndeko turanyoro kwa simikiro bunyansi bunga nande bugoni gotogusabanga abalimi bali mwarigirire mu ruguri ubugeta Kendizi TV mwigure ngano nyamo gocha kugura na bako basemia abataibuno gochi gusimika igotari ngo tari ko bwanga tari gochi gosenya ayenchu mwakire na mbeye simia gote atebagabu cyagutwara uboba mutarire enyorire ndagereyiga simeka engombe yayi yo tugete nakabakamo kaenda giringia gakinere beke nere mente kane kuruga abuna nde kwa mabere aramaya mbiya mono sana yobona aso mwanchu muri bweta Kendizi TV aiga no tugikira omwari wo muruburi yiga buburi minobonda uyo gochira butambiri tukula Jumaine semuri no suwe kachinsebere no chamagoroba akara koletwa na nchemil mu manyi ngati utara abalemi nanda se tukula tumenyiringa endagare yechombe akara ko endagare ngiyengombe nengombe nereo kwa amadini aramaya nabo igo buna togenda tusanga igo tanya ko tukumanyanga obuya ase chombe wose obuya ase ngombe yawo nigo bokoletwa ekero kwa boire endagire ngiya no obuya buli bokonyora endagire mabera maya nakiko era butamengo watenga mabera ya naro nigagwansa uko nigo kukurukura ase endagire ngiya tubati ase mitandao yetu ya Facebook Kendizi TV News Digital ase sema ya YouTube Kendizi TV News anyo gotete ngutare bakamugondo kwao anda za sutugete tuwe yao nabukulika SMS wetera sena mbiyo era screen yao gabo
usombwati gwetera ase mitandao yane ya Facebook muna Mildred Momanyi ende tunyakoboto gusangana gukwana mangi kemerikende yonsi na boto gutara ibuli ndeli yonsi na boto kuiraniri wekinga kende bitukone iki sabune cyarero bye bye. Salinya kagwikera tuangite nenti tukamwanga anda onyonga nari gite list ya bamura bari bare ko makoreze mirimo